Muito, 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 muito boa noite, muito boa tarde e muito bom dia. Un informason ki sa ta ben pasa, ki es pidi-m pa N faze es vídiu li, es manda-m mensajen gósi li. Un minina di 6 anu, filha di Neuza Veiga, la di Txada Santu Antóniu, na banda di skuadra di pulísia, ki é pulísia, ki é skuadra di frijidera. E sai di kaza desdi 21 óra y 30. Na ladu so pa el entra kaza di se vizinhu. E sai di se kaza pa el entra kaza di se vizinhu. E dizaparese y dja sta uma óra di palmanhan inda e ka txiga kaza, ka sabedu na undi e kanba. É priokupanti es situason y N ta pidi pa tudu algen dentu di Txada Santu Antóniu, tudu algen dentu di Praia, tudu algen dentu di Ilha di Santiagu, pulísias y militaris y tudu guarda kosteira y fronteiras, tudu algen spadjadu dentu di Kabu Verdi, ma prinsipalmenti na Ilha di Santiagu, piskadoris, tudu kel navias ki pode tradu mininu o na mininu na tudu lugar, tudu algen regala odju, djobe kel minininha la, e sta dizaparesida. Nka, ningen ka sabe kuze ki kontese, si es roba-l o e sta na kaza di amiga, ma sugundu informason ki N tene, el e sai di kaza pa el entra kaza di se vizinhu, ladu ku ladu, o frenti ku frenti, la me, no memu lugar, di 21 óra y 30 ate uma óra di palmanhan. Es manda-m mensajen gósi li, un sinhor pidi-m pa N faze es vídiu li, purki nos tudu ten un direitu y un diver di nu difende nos kriansa, ainda ki nu ka konxe-l pesoalmenti, mas N ta kridita ki es vídiu li ta ser partilhadu pa tudu kabuverdianu odja kel minininha la y pa fika atentu na tudu algen dentu di Txada Santu Antóniu, di Praia, di Ilha di Santiagu. Un kalker movimentu stranhu, un kalker movimentu duvidozu, un kalker algu ki ki txoma pulísia y intervém, purki kes tudu mininus ki dizaparese, nu dexa tudu pa pulísia judisiárias pa rezolve, ka rezolve. Akeli é oji ki kontese di 9 y 30 y ate uma óra inda ka parse. Deus ta djuda ki talvês entra na kaza di algun amiga ô amigu di família, sonu da-l, e durmi ki manhan sedu e ta txiga kaza, pamodi família sta dizusperadu. E ten 6 anu, e ten 6 anu, se mai é Neuza Veiga. Nton, pur is da Veiga, pur is ki N ta pidi kada un kolaborason di tudu algen dentu di Kabu Verdi, mas prinsipalmenti na Ilha di Santiagu, prinsipalmenti na Praia, prinsipalmenti Txada Santu Antóniu, purki ka nu dexa nos mininu dizaparese. É un trabadju di nos tudu nu kolabora pertu di pulísia, pertu di instituison, pertu di tudu ki ta trabadja pa benefísiu di nos Kabu Verdi, purki si es mininu li ka parse, é un prubléma gravi ki sa ta ben kontise. N ta pidi Guvernu di Kabu Verdi pa toma atenson muitu a sériu, fitxa frontera si for prisizu y poi algen na tudu lugar ta fiskaliza pa djobedu korpu y ka ten komu, purki e kontese oji di noiti. Y tanben Kanbra Munisipal, Francisco Carvalho, e dentu di bu Kanbra Munisipal, dentu di bu munisípiu, faze trabadju di proteje kriansas y proteson di nos mininus dentu di Praia, purki dja dizaparese txeu y gosi li na bu mandatu, kel-li axu eu ki é primeru ki sa dizaparese. Nton, toma un novu pulítika, txiga pertu di instituisons responsáveis. Poi, nhos poi algen pa inkontra mininu antis di ser tardi. Pur kauza, si e ka inkontradu oji, o si e ka ba kaza oji di madrugada, si e ka bai manhan, otramanhan, e ta fika más difísil. Purki kuantu más óra e pasa fóra, más afastadu e ta sta. Nton, pur isu ki N ta pidi nhos, tudu kabuverdianu, nhos konpartilha es vídiu, nhos poi fotu di kel minininha la, nen nomi del es ka fla-m, pamodi algen ki fla-m es ta txoma-l so di titiu, e ka da-m se nomi, ma se mai é Neuza da Veiga, ki ta mora na Txada Santu Antóniu, na ladu di frijidera, tras di frijidera ki é di pulísia, N ta kridita ki pulísias konxe kel mininu la i konxe kes família la. Nton, é un diver di nos tudu proteje nos kriansa. Nhos konpartilha es vídiu li di es madrugada, si kre bu sta na Olanda, ô bu sta na Fransa, ô bu sta na Purtugal, ô bu sta na undi ki for, na Europa ô na Amérika, bu konpartilha ta alkansa na otu algen, e ta oia forti di kel mininu la, si e odja un kalker movimentu, e ta pode aji ainda si kontise un kazu ki ta da pa salva. I N ta kridita ki nu ta konsigi faze diferensa si nu trabadja djuntu. Purki é ka so trabadju di pulisia, é trabadju di tudu, di familia, di vizinhu, di kumunidadi i di povu di Kabu Verdi. Purki kuandu ta dizaparese un kriansa, é un kriansa di Kabu Verdi. É Kabu Verdi ki sta en kauza. É mininus di nos ki sta en kauza. Si dizaparese un, po pode dizaparese dos, tres, kuatu. Ma si pegadu o atxadu kel mininu la, ki tomadu responsabilidadi, dje é difísil di dizaparese otu. Nos tudu nu djunta na un só povu i na un só nason, nu faze nos luta kontra es situason. Nu proteje nos kriansa, nhos konpartilha es vídiu li, purki es pidi-m pa N faze-l. N ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti, muitu bo tardi. Thank you, thank you. Nhos konpartilha live pa tudu kantu. Ki Deus ta abensua es mininu. Thank you, thank you. I família tanbe. Thank you.